Malaysiar Star Malaysian Newsor torfóttu Októbaror 3 tarikká 12 baze ekkán news tuille de hondilla hoilé, Global Sumud Flotillar e mission ibár motafek itará 40 sanor uore foijjonto jáñs Folostinor morit háiddo loiyóre foóñsaiyé de, éçe kessú bút Israilor fóuce ádáma goríyoré dóri felaiyé de, yiánoré zahér goijjé. Te aij foijjonto edún bút foijjonto dóri felai baade yó arekkán bút aij foijjonto no dhoraiyóre hímmot gorí, baáduri goríyoré solat aijjó muúmikká zaat asé, e ze búttan niki óilde Marinity hoiyóre, e jáñs yiánor nam óilde Marinity. E jáñs yián aij foijjonto Gazar uzu zaat asé, Israilor fóucore no dhoraiyóre. Toi ér bútore eçé jáñs ókkol giyé de Sumud Flotillar ze uggúa mission asé, itarar eçé 500 foijjonto manúic accíl. E jáñs inor morit 500 manúic accíl de, ér bútore dhaktor asé, bicí barik barik volunteer ókkol asé, staff ókkol asé, barik barik manúic ókkol giyé. Kiyólla gil den hoilé, e Gaza more hána fina loiyóre manúic beca beci duk fadde, hoctho fadde, itaráre kessú dabai ocúk, hána fina, hossor, faní, inore modot goríbolla buli hoiyóre Global Sumud Flotillar e mission óilde yián, itaráre kessú modot goríbolla. Te yiánoré kamiyabi óito no de. Israilor fóuce kamiyabi óito no de. Híntu bútottu Malaysiar tu giyé de héçe 23 zon foijjonto, aij foijjonto detain or more Israilor fóuce dóri felaiyé buli hoiyóre Star Malaysia Newsor torfóttu ki goijjé, itará zanai diyé. Aziya 44 gán, 45 gán dece uggúa mocara goríyoré, cooperate goríyoré, unity goríyoré, ze uggúa niki Sumud Flotilla, Global Sumud Flotilla ze uggúa niki mission asé, e mission ibáre ki óito no de, kamiyabi óito no de Israile. Sirif átiyar zuara. Te bicí afsús goré de hotá, Malaysiattú yó 23 zon foijjonto Israile greftar gorí felaiyé. Te fottí decóttu asé, 44 gán dec asé, hoilé 45 gán dec asé, hoilé fottí decóttu asé. Ér bútore total 500 or uore foijjonto manúic asé. Te hár zone ze zintú fare hintú añára modot gorí no faillé yó duar sáñt óile tarálla gorí ki goijjó? Modot gorí. Hámiskam añáráttu taráre duar sáñte monot rakí. Te arekkán hóbor hén hoilde, Donald Trump e Israiloré e lorai ibáre bon gorí felaibólla, hótom gorí felaibólla buli hoiyóre ki goijjé? Gorom order loiyóre statement niyalaiyé, hén hoitó sar. Kintu yián ki sóiyi na sóiyi, yián añí yó clear gorí hoi no fari.